Nilhah pha. Nilhah pha eipeu, i Pa Pathen, thangvahna ina peuvin, nabonchauvin, nilhah pha chibai. Amen. Khangthah ho, khanglai camp a, camp director pu, chutah le artist nu, phelnu in, alam hon le vetnom lheh jengin. Nungah gol ho jong athem soh kei uve, alam theilou hi kei bou kahi. Ahivangin kathanom in, Pathen kathangvah in, tuchung Saitu KBC Church, Pathen in damna eipeuvin, Pu Head Deacon hon lang, atohkhompi ho jouse, Deacon Board hen lang, chutah le nute ho, panlahna jal a, tuchung program ho lunglut tah a ichai thei uva, lolhing tah a ichai thei u ahi ti hi kahin phongdoh nom in, chutah le bu le me ho jong atujin, kava set set jengin, ka ol neh ahin, kathaodoh in, kei keu kahipon, kaloipa jong haneh a kaneh hon ahin. Tuchung kagel in ahile, Pathen in imasang uva, inam u manthah ding adeilou jeh in, gal eipeuvin. Chutah le igamsung u, Meitei hon alah gam ding phat in, Forest Act jat chom chom akipana, chutah le jat chom chom a mona ikingoh uva, anop nop a be, amat uva, adei dei kichepna anei u ahi. Hiche chu Pathen in aphalangin aheidoh in, achom chom eichensah tauvin. Tuhin amaho jong hung theilou, eiho jong che theilou. Alangkhat a bon jong um kha tahin, nom jong kalesah e. Manipur a ibe talou jeh in, le nop kasa e. Chutah le, ikhopi ho jong hung khangtouvin, Lamka lang jong khu til Imphal tabang ahitai. Gari traffic ho jong khu Salbung a pat a hita khu, Lingsi phaichan khu pum dima dim jeng ahin. Hia chu, hichu kavetna hile khantouna khat in kala e. Medical College ho inei tauvin, jat chom chom a eimaho jong survive ina diu hin, Mizoram a pat a highway jong hung lhung bah ding hitan. Hiche hi tumasang chun keima jong Aizawl a kaji kachate toh kagache in, kal in nomtah in akitol lhung thei tan. Pathen thangvah in umhen lang. Hichu kaven ahile, nam neocha ihi vang uvin, Pathen in imanthah diu anompoi ti jong hi hettha leu hen kanom in. Saitu hi, chate camp in abolna bana uva tuni hin keiho jong kahung lhung kit tauvin. Pathen in mi tamtah Pathen manchah um jongle keiho, kei le kaloi teni, neihin kou u hi, kagel in hile Pakai jal ahin. Pathen phasah le jing le hin, kei jong jingkah le kache pan ding hitan, Lamka langa kache ding Christmas, chutah le kumthah kimang ding ahin. Pathen in itobang a eipui diu kahepoi, nangho jong naumna mun uva chamna lengpa pen, kipapina le insunga kimsel a maicham beh semkhom din kahin tem uve. Tujan hin kathupi ding hile, lhasetah a Pathen koma alungthim pumpi a thusei ho hi Pathen in ajahpeh e ti kaseidoh nom in. Lhasetah a kap a, lhasetah a kap mihem kiti chu Pathen in alhi athehpeh in. Chutah le alhem lungmong in. Chutah le ataona asanpeh e ti hi tujan in chomcha ina houlim diuvin kanom in. Samuel khatna bung 10, bung 1 chang 10 na hi ana sim leu hen phante. First Samuel le, Samuel lekhabu masa, bung 1 chang 10. Ahin Hannah chu alhase behseh jengin, Pakai henga ataovin, lainatah in akap jengin ahi. Hiche ahin Hannah hin kitepna khat aneijin, Vo thanei pentah Pakai, nasohnu lainat nahin ve teitei jin lang, neihin geldoh teitei jin, hitia chu nasohnu hi neisumil lou jenin, nangman chapa khat neihinsah poupou ahile keiman ama chu ahinkho lhumkeiya asam vo tol louhel ding koi ingting, Pakai henga katohdoh jeng ding ahi, ati. Pakai angsunga Hannah atao tao jeng pet chun Eli thempupan amanu chu an ephu chalo chu aveven ahi. Hannah chun alungthim sunga thu nasatah a asei ahin, an ephu teni maimai akilingin achatna, athusei gin akijadoh deh poi. Hijeh chun Eli'n jong Hannah chu numei jukham danin angaito tan ahi. Eli'n Hannah chu jah a aseiyin, hiti chanpi, hitia hi jukham a na um jing jing ding ham? Na jukhampi chu tailhan lang hung chingdoh tan, ati. Ahinla Hannah chun adonbut in asei tai, ahipoi kapu, kei hi numei genthei chungnung kahi bouve. Keima ju jong kadon khapon, khamna theilom jong kadon poi. Pakai angsunga hi kahinkho pumpi a thusei joh kahi. Pathen in athu hing isimdoh nau phatthei eiboh peh u hen lang, taona chomcha hin mang nge. Pakai, nalungsetna nangman neimusah uvin. Hiche Saitu houbung nangman nakhohsah nalai jin he Pa, amen thah diu nanom pon. Houbung lamkai ho, khanglai lamkai ho, nute lamkai ho lungsunga thu nasei ja, camp ho jong boldoh um thei jin Pakai, nangma kahin thangvah uve. Janlhah jong nangma angsunga Pakai, michonse kahi, kahinkho Pakai dia kapeh thah ding tai ti, gollhang nungah ho jalin loupina thangvahna nangma kahin pe e. Pakai tujan, namasanga ding ding kahin lhagao a kidang tah in neihoupi uvin lang. Houin a hung kai jouse nangman houpin lang. Thu chang khat beh toh kikhendoh thei din neikoi diuvin nangma khut a kahin vopsah in ahi. Kadin sunga nangman neiumpi cheh diuvin Pakai Jesu minin kathum in ahi. Igamsung u hi kaseitan, lhunkim nilhah in ibon u hin khamna thei in ilop gam tauve. Chutah le, khamna thei a ilop keu ahipon. Chutah le, kani hi inga thei mong mong pouvin. Kani li at laitah hijeh in nungah gol ho jong jou langa akel gam uvin. Mi atam poi. Ale, ahung kumsuh nahiu ham, mi hijat nahung kisuto kit u. Chutah le, eiho kho hi Pathen gelkhoh behseh lou, ama chang cheh a hing khat in ina um uve. Camp kibol ham, kibol lou ham ti hephalou jong na um uve. Hicho kavet na hile, kapotna mama jeng uvin, alona jeh le kahepouvin. Ahivangin sopite ho, leiset haosatna hin mihem hi akipasah poi ti vang nahet diuvin kanom in ahi. Leiset haosatna kipah ding le Solomon hi kipah ding ahi. Leiset a hao penpen chu ama ahi. Ahivang kipah lou chu. Nei le gou apung cheh cheh jongle haona jong phat, penna bei hi, penna bei hi ti chu na. Hoina jong penna bei hi. Ji sang khat anei vangin ahoi tamtah um ding hin akipah dih pon ahi. Ale haosatna chihna jong anei jin, ahivang kipah poi. Kipana hi hoilai um am tile mihem in Pathen mai avet jing tile kipah ahi chu. Hilai mun a hin ivet na hile Hannah kiti nu hi lhase behseh jengin Pakai henga la ataovin lainat tah in akap jah jing e ti chu. Lainat tah a Pathen koma kap minu, mipa kiti chu Pathen in ataona asan ahi. Tuni hin nataona hi Pathen in sang hen nati ahile, nachate hi Satan in apui mang gam ahitai. Nachate Satan kichepna aneiya, najipa chu Satan in kichepna aneiya, ju a jol manga, ikhosung uva hi, chate idoh jongle atamjo hin kapa ju don ahi ati theiu hi, lainat um hilou ham. Tujan hin kigel phat diuvin kanom in ahi, sopite ho. Ahivangin Pathen igelkhoh pouvin, atamjo in haona lele igelkhoh uvin. Hao jongle chu kipah hih ve ta chun sopite ho. Mi hao ho kipah lou dan dan chu kahethem val in kin. Mihem akipah pen ho hi, Pathen hepuma hinkho manga adam thei ho kipah chu. Idam poupou le, adan dan um a chu. Hijeh chun mi khat ataovin, Pakai, neidamsah poupouvin adang chu keima kitoudel tange ati chu. Dih ahi atahbeh. Oh, idam poupou le kipah e. Keiho jong tuchung hin kaven ahile kadam uvin Pathen kathangvah in. Pathen lhacha lah a adam loi kahi din katahsan in. Sa jong kadei dei in kana thei nalai in Pathen kathangvah in. Cha jong kadon thei. Cha jong cha lhum hi nalai di. Bong noi everyday hi di. Pathen thangvah in, amen. Kei sanga chapang kum 50 lhing lou ho jong na diabetes vei chu. Kei kavei lou ahi, Pathen thangvah in, amen. Ipi jeh ham tile Pathen kom kataona ahi, He Pa, kahinkho pumpi a nangma jui ding kahin, nathu sei ding kahi jeh chun, damna neipen ti ding hin katao khapon, Pakai, lhagao mang neimetsah in ti kataona chu. Kadamna dia katao lou pi chu me. Lhagao mang kametna dia katao jeh chu Pathen in min damtheina chu ama, kei chu sei hijongle eipeh ngai chu la. Kajona dinga. Eiho hin nilhah seh a Pakai neidamsah in He Pa. Buhse jong hung leng in He Pa, kei jong neidamsah in. Tia navei thotho, nataona jong Pathen asan lou. Naha kiven behseh na le. Lai muna hi vet le vo tha nei pen Pathen kitepna nei chu Hannah hi. Tunin kaseidoh nom chu minu taona lunglut tah a taona hi Pathen asang e. Asan jeh a chu tunin nute hung jouse Pathen koma nakajah a natao phat le nachate chu huhdoh a um diu ahi ti katahsan e. Lai jong hi, Hannah hi, kap jah jeng chu, ipi a kap ham tile, ven ama hi, thil akihop phat jongle, chenpha chang jou lou chu. Chenpha chang pon. Ale, ajipa Elkanah hin alungset lheh vangin, ama hi cha neilou ahi. Cha neilou jeh chun aboi lheh jengin. Cha neilou kiti hi sopite ho thil hahsa ahi chu. Ahivang tu chunga na speaker te ho hi, kei le ho neo hi na, kavang phonin, cha kanei honin Pathen kathangvah e. Reverend tamtah cha neilou ho kavet na hile, akakho khel na hi chu. Boboi, boboi iti vang a, eima thisan a peng lou hi ha hi chu, kihe ngiu ngiu vin. Ha hi chu. Ale, tulai a hi cha kivah hon jong kei cha hi ta Shillong dunga, aga kilah uva mi cha kilah u ho kipah lou chu. Kei vang, doctor hon cha nanei lou ding hitai ati uva chu, kanei ding ahi kati chu. Cha nanei lou ding ahi. Ajeh chu naosen anei masat honin aten khat um e, aboi khat um e, ati jing keu le. Kei jong doctor ho chu katahsan behseh in Imphal a them jouse kivetsah jeh chun. Ale cha kanei lou, kanei popo dinga hile, ijat hijongle kajen ding ahi ti chu kakigel lhah e. Sum tamtah kasumangin hapta seh in Imphal kalhungin. Lamka langa petna kium phat chun. Ale nikhat hi kaloinu hi min cha nanei talou ding ahi. Aboi khat um e ta Doctor Indra gynecologist ama athem loi hin Bilasini ho la kichai ta, aban ban a kan vetsah, ibomcha ho la kichai ta, na ban ma kavetsah. Cha nanei lou ding ahi ati uva, ahin sei phat chun hung doh a kap a chu. Alhi kitheh chu kaven ahile, kahet tah chu. Doctor la kalut lou uva chu kahet na hin, kaloinu koma Lhingboi, cha nanei lou ding ahi ati chu na, doctor pan kati le hinge ati chu. Inei ding ahi kati chu. Pathen thangvah in amen. Amaho chu Pathen nahisah ham, kei Pathen hi, van le leiset sempa Pathen ahin, cha eipeh ding ahi kati chu. Ajeh chu ama hi twi putsah thei, song agot a gobet bun a jong twi putsah thei Pathen. Egypt gam a hung potdoh uva jong chu twipi sen chu akensah jeng Pathen. An umlouna a manna guju a jusah Pathen. Sa umlouna a vamim te lhalut peh Pathen. Hallelujah. Eiho Pathen chu la chu. Inei ding ahi kati. Tukal, doctor la iche talou ding. Pakai henga iche ding tai ta. Taona mol kajot ham chu. Jacob taona mol. Kahung tao hon le Pathen in numei khat in pen ahi, Pathen thangvah in amen. Kakipah behseh na, chanu khat in eipeh ahile, adang thum ngai tapoi kati chu. Alu behseh in eima thisan mong mong a IVF jong hilou, kadeichat Pathen in chanu eipeh phat chun Pakai kakipah behseh in. Cha hi goulu pen ahin, adang jong thum be da tang hita kakigel ahile, kum khat ahung val tan, kum khat le lha gup lang ahung hi phat chun kaloinun, pasal dan natao kha lou ham he u, ati tan. Mihem hi Pathen eipeh jongle kipop si che che ve to. Hilou ham. Katao hi e, kati. Tao tango, tao tango, ati. Pathen in kalunggel ahen, chapa khat eipe tan ahi, Pathen thangvah in. Abana kathum le hel chapa khat eipe kit in, abona operation a Imphal a kinei ngen hi jeh chun, abona operation a kiladoh ahi. Pathen thangvah in amen. Aneo pen pa khu ahung peng tan, ajona hin kagel in le kipa um kasah tah khat chu, Pathen in hichan geiya phatthei boh ahile, miho jong apeh ding kati katahsan chu. Hijeh chun mi khat apeh ding jeh chun, chanu li anei jou hin kei jong kache tan, ama chapa neina dinga hi chanu li neipa koma chu kachen, nang chapa thum peh a hung kahi kati chu. Kachen ahile, kum 3, kum 4 jouvin Pathen in chapa apen ahi. Pathen thangvah in amen. Bong athao chu. Bong athao va minister a kei kou kit u chu Pathen kathangvah e. Hallelujah. Ale kei eipepa Pathen chun ama jong apeh ding katahsan chu. Hia tahsan ding kati. Tunin nute pate ho, Pakai masanga kap jah khalou kiti chu phat khat le nakap ding chu. Nachaten ipi alet nunga nakapsah u ham tile nang khatvei cha Pathen koma tao khalou, kisunem khalou, khupsu khalou kiti chu Pathen in phatthei boh theilou. Tunin Hannah hi minu isi chang chula, ale alhase behseh jengin, Elkanah aji khat nu jong chun aphin eng eng ji dan chu, athoh jou lou phat a, Pakai, chapa neipeh popo le ati ta chu. Ahin khulum keija, asam kavo lou ding ahi, thempu dinga apehdoh got ta chu. Ahin khulum keija nangma dia kapehdoh ding ahitai, tin ahung taovin, ataona chu ven, ataona hi mo tao hilou chu, achanu taona hi. Nasa mong mong tin ata chu, a-o ging lou leuva, o thop ma tao hita chu, a-o thop jouvin jong angapoi, amu le le chet chet jeng chu, Eli thempun amu ahile, jukham dan a gel a, vo numei, iti chanpi ju nakham dem, hung lipdoh tan, khangdoh tan, ati chu. Aman, He pu, kei numei chavei kahipoi, ati chu. Numei chavei kha jong kahipon, ju jong kadon khapoi. Kalung genthei nei Pathen koma, na kalungthim pumpi a thusei joh kahi bouve, ati chu. Lungthim pumpi a thusei kiti chu Pathen in akilesah ding chu. Tuni jong naveichat maithei, mi jong naphah jou lou maithei, nute pate ho, mi ahou ahou, nang naveichat. Ahivang Pathen akinem in lang, Pathen ahoitah in tao le chun phatthei nachan ding katahsan in ahi. Nachate din thum tang o. Tu chunga campel ho kan lhadoh diu hitan, ahi chu hi natil them lou ahile, iboi kit diu chu. Houbung camp bol leu hen la pha ding ahin na. Chate a pen a kahin pen u hin. Houbung camp jong hin bol tang uva vei khat beh revival. Eiho ipi bol ngai ding ham tikit beh tau chun. Deacon board ho. Aphachom lou ding tikit beh tau chun. Nangho tahtah hi bol ding chu min. Min tulai chu kham hon na eiho challenge hi bol jiu chu. Eiho kipe phau tin na. Pathen henga la hin tao leu hen. Khosung hi revival um da katahsan chu. Secretary, head deacon hoi tan hin gel hon. Ahilou ham khat le keiho tabang mani dei kit hi ve tau chun. Chief evangelist pau kin ho loi kikou le ei bol cha kit ding hin. Midang khat kikou hen un ati kit ding. Na kou ho chun thu ahin sei ding dan u sopite ho. Ati le. Na imut gam kei diu ta. Keiho loi mi direct attack kibol chet chet hi jeh ahi. Aphatna jong tam hi chu. Tulai koiman thu adih sei talou pi chu. Kani sei ngam bon um talou. Hijeh chun mun khat a kani kan peimang e kati chu nana ja kha diu hi YouTube a ka sermon a ho. YouTube hilou pi chu live sermon hi chu. Tuibong ECA Church a camp lai a ka sermon ahi. Kijoh thei chu la min kani pi chu. Nupi khat hung pengthah hung pi chu la. Ahung pengthah phat in, Oi pu, mi koma jong kasei nom lou ahi. Hiche kani kangah ding tai, tia kakilhan jeh in ka insunga kani KG 2 um in, nangin nalo lo lo tan tai hung pi chu. Nahoi leu chu nakijoh diu chu deacon board ho. Ajeh chu lakh 1 aman lai ta chu la, Activa ni kicho jou chu la. Hilou. Gamla khat a, kol lah khat a kapei mang chu ajeh chu akipei. Kaloi hon amu le kakihol diu kahet jeh a chu kapei mang chu. Pathen thangvah in umhen. Kahou nom a, kahou nom a hile kei eiho India um hi ve ta, foreign a kaum le chu. Pathen ikouna bang bang a hi kaloinu toh kakihou ahi. Einin Pakai na itoh ding hi, genthei nei jongle itoh ding, ingol jongle itoh ding, iho jongle itoh ding ahi. Leiset haosatna vang chu eini dinga Pathen in peh hon a, mi ngailu ding ipeh hon a, ipeh le khoh poi na. Ahivang chun chea chu kakigo poi kati chu. Pathen thangvah in umhen. Ti chu chu Pathen la chu kigel lhah nei. Hijeh chun igalhun phat le ijiten ina welcome jiu le thanom um khula. Jing le ngagop, khoga dam ngagop kana honpeh ding tai ti chu tunia pen. Naho loi chu najinu ahung lhun, nalhun lhun le najinun, ipi nabol ham ati pai u. Nilhah a pen a Shaolin versus Ninja um pai. Khut kichohelna um. Hiche insunga chu hoilaiya chamna um ding ham kati chu. Saitu Baptist Church ho tunin gel u hite. Hiche taona hi Pathen phattheiboh jeh hin na, othop leuva Pathen henga lungthim pumpia thusei kiti hi nasa mong mong e o. Tunin Pathen nabelna hin en ijat nangol kha ta am? Kholeh ma taona mola kho cabin a vei ijat nalut kha ta am na insung din? Nakomcha chu la khatvei cha che hih ve tau chun. Nache lou jeh uva na insung boi cheh cheh jeng, ikhosung uva houin kai ding um talou, mi houin kai lou kiti chu alou chel ding hetna sa chu. Min Pathen hetna le thil dang hi suhphet thei chu. Tulai igam u hin Pathen na hotong treatment ibol dan u hi dihlou chu me. Pathen natong tong chu avaicha dinga kilom ding. Pathen natong ho chu kenga hung le kilom dihset hi chu. Kal atoh lou le, hoiya sum akilah hi de o ti pai hi. Pastor Solel lunghan nang lahna chu kalah a kachoh ahi ti chu. Hita chu donbut ding dan chu. Pastor Solel inei jeh uvin Pathen kathangvah e. Ama chakhat mi ahin donbut ji jeh a ho keiho kahin na na. Hallelujah. Tunin jong veta hoitah a gel, igel a hile, Pathen in nanute taona angai e kati chu. Kei jong kanute taona ga hinge kati chu. Nute ho nalut u chu me. Pate pi khu. Veta Men Society kikhop nilhah le chun gave le chun khetcha kai lou chu. La sao jong le got thet jing. Pakai kahung e tiu le, anung langa vet, khong khen pan anung langa vet na mi hung tam ta ve. Ajona le ha tia tia nga. Alunghang sa, jeh chu mi hung lou le ilunghang chu. Kikhopna jong hi i eu so so va ihung tam le nom hi chu. Saitu hi khat khat hung kai jong le chu houin hi dim di chu. Ahivang kikhom ding um talou pi le sopite ho. Tunin hoitah a nagel ding kanom e hiche ahi. Nalungdonna ho mi koma sei hih in kati hi. Nalunggentheina mi koma nasei sangin Pathen masanga sei in lang. Nalhahsamna ho mi koma nasei sangin Pathen koma sei in. Mi koma nagentheina nasei ahile, naloinu ham khat chun namusit ding chu lai. Kitho jong nakithopi hih ve ta. Hijeh a hi Pathen masanga hoitah a lungthim pumpi a nahung tao phat le nataona chu Pathen asan chu. Pathen thangvah in amen. Hijeh a chu kei jong kalungthim pumpi kana taovin ahi. Pakai nei kiledoh sah in ti kana tao tho chu. Ale tulai kahinkho man kavet na hile koimacha ka-otchat lou pi chu. Nei otcha ve tao chun nahon. Kamai jong hi lungdon mel pu khalou mihem kahi chu. Hallelujah. Nopi kavet le mu bo mengeng ngong. Alunghang tah hung ngen nei. Chapang hung lam mena, nahung kipa doh. Nangho hi khut jong beng thei ta hi ve tao chu. Nagot u hita chu. Cancel vei gon hi tao chu. Nute ho, naveise behseh uve. Nalim u kavet le aveise natam u chu. TB vei toh nakilom. Pate ho dih dih khu kate, henu, henu. Aneh achah u hoilou jeh a khu ap gam ta. A gam phen uva khu la sao jong le hithei talou chu. Ale, lhagao mi leu chun tuni lha hi, la isa le nilhum ngailou, Zion khopi ti khu sa leu hi anop di dan na. Kei kagenthei ji phat le, Pathen la eihoupi ji chu. Ahoi nasei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chun gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi ti chu. Tunin building hoi jouse chul ding ahi. Tu chunga nei le gou, a crore, a crore a, trillion a idalhah pau hi kavet na ahile, in hoi tah tah sah sangin asunga ho hi nomtah in kicheng le kanop joh chu, in hoi hih jongle. Pathen thangvah in. Phai lei lei hung se ding ahipoi, vannoi hi ling hung kihot ding. Na, Revelation a khu ivet na ahile, vannoi mihem sem thilha pen a kihot khalou, lingpi nasatah a kihot tan, vannoi a khopi jouse ahot chim tai ati chu. Hiche chu ipi ham na it? Sana khopi jon ding ahi. Hiche sana khopi jon ding ahi jeh chun, kigon kati lang joh chu. Leiset hi la Bible in asei, guilhung gam ta. Keiho Pathen natong ho bang hi, evangelist ho, pastor ho, chutah le Pakai lhacha ho mong mong, missionary ho, chutah le chu ho mong mong hi, gamdang hile, kei hi private plane kanei ding. Pathen thangvah in. Hitia camp kabol a inam sunga, camp kabol tabanga hi America kabol le ka private plane hilou ding chu, pilot jong kachop jou ding chu. Eiho langa vang chu local ding kisei phat phat le executive ho nomlou chu. Hilou a. Koiman jong pahcha cha jong ipi kha. Tu chunga Keithelmanbi Independent Church a kahung a chu KCBC a. Chua chu pahcha hung peh u chu gollhang hon nunga ho. Tunin nute pate ho, sopi u le naote ho, Pakai lhacha ho, chutah le najah ho, igam, ikhosung uva Pakai lhacha na um khah le, athi ni a pahcha na kakhu ding khu tun pen kati chu. Athi ni le, boi, itna um vale boi, tia na kah kah sang chu tu hin kap masa ta. En chang chohpeh tong apha jo chu la. Athi ni a lungset dan dan. Na tehpi thi ni a na kah sang chun maka tang. Tua nei jouse hin kipasah tang o na tehpu chu. 500, 1000 chu pe tang o. Kipah ding chu la Pathen thu toh kitoh chu ti chu. Athi ni le he ni, he nu hung thoudoh teitei u, a cha na thapi nge he ni. Ka ipi he ni. Hung thoudoh jongle ajam hat pen a na pan ding i kihet la. Hello bo. Hijeh chun, U Seima hi va um ite, ka u nu um in na, Imphal a, kana um khom u hi. Ama hi hung kai lou hile kilom. Ka mu hi. Ka lunghel lheh jing. Kati chu i ngailut le tua hi pen ding hi kati ni chu. Het ding ken pa na lungset uva hile, athi ni a, na pi a, na kah a, a cha na choi sa in tun choi le chun ani men chu la. Pathen kipah ding chu la. Athi ni le, pon na khu ding jouse tun khu tang uvo. Kei jong tun nei pe tang u. Ka kijoh a themkhat beh na. Ka bahara pang thei chu la. Hallelujah. Hichu. Ka pa thi ni a chu langa ka hung lai tah hin, Motbung camp ka bol in hitin ka che peh in. Camp hi aban ban a Hengbung. Hung na hahsat jeh chu min alom a eikou kha chu. Ale hitia ka hung a chu ipi ka sem tile, ka pa chu bol thei chan kana bolpeh hi phat a chu ka kisih lou pi chu imacha kisihna ka nei lou. Agil a, avon lai a jong agil operation na dinga Raj Medicity a kana puisa kijop kum tamtah hing kit chu. Kei acha alhum pen pa bon kum 50 kival ta, Pathen thangvah in um hen lang. Ka nu ahing nalai in Pathen ka thangvah. Ale hiche a ka vet na hile, na lungset le tu hin bol in kati chu. Eiho hi thi nunga ka kap te hi chu. Lhan jong bol ngai lou pi chu. Ipi ding ham kati chu. Kei a vang bol dau le kati chu. Ipi ding kati hi. Hiche khu tu hin kine tale kati chu. Tu hin kine la enjoy kit tale kati chu. Eiho hi chuti lou chu. Achapa athi nin ju hung kham kit. Ipi ham tile lunglut tah a na tao lou ji chu la. Hia chu hoitah a, Pakai angsunga kalungthim pumpi a thusei joh kahi bouve. Hepu, ju jong kadon khapoi ti phat a hi, Eli thempu hin, Pathen in nangaichat dungjui tah in nachunga lhunsah tahen tile Samuel hung peng ta chu Pathen thangvah in. Hiche Pathen chu tuni nang Pathen ahi. Ale aban khu ivet kit na le hitia sei kit chu. Samuel nina na, Samuel khatna, lekhabu masa bung 2 chang 7 na khu ivet le, Pakai in mi ahaosah thei ahin, aveichatsah thei ahi. Aman suh jong asuhnem ji a, choi jong achoisang ji ahi ti ta hila. Pathen thangvah in amen. Ahao a hao ho jong, til lai a nahaosa pu chu ahao a hao chu la. Tua ipi ham kihe talou hi me. Na thupi chu la, news jong akile langa nasim chu la. Lenna chunga. Abungbu a sim chu. Papao lin khanga na. Hilou a. I am Saito, chief of Paolin nati chu la. Chujong chu thupi mama jong chu la, English them pen chu la, chulai khanga chu. Ahivang tua memory nahet uva. Pathen pel jing kiti chu akhang khanga phat thei chang chu. Hilou, thil kan seidoh jat jat hi. Asei ngam lou pon kei kasei lou le pon asei ta le. Pathen ihoupau hi, Pakaiyin mi aveichatsah thei hin, ahaosah thei hi, aman suh jong asuhnem ji a, choi jong achoisang ji. Hallelujah. Tuchung hin, Saitu hi kile ding ahitai. Kile teitei ding chu ajeh chu khangdong ho jeh a. Tuchunga camp a pang ho jeh a kile ding ahi. Pathen thangvah in amen. Gollhang ho hangsan tang o. Nakichat lou ding chu koima. Chutah le hapan a napan diu, Pathen masanga nabohkhum a, natao jing kei ahile, Pathen in donlou a nakoi lou ding chu, nahoupi teitei ding. Phat khat le, ven kum vang lut ding chu, kum 10 kahepoi, kum 20 kahepoi, kum 30 beh hung tao taboi. Pathen nakou kouva lunglut tah a, Pathen masanga nahinkho lhung kei, nahinkho pumpi a thu nasei le, Pathen in nadonbut ding chu. Nadonbut phat le, O Pathen thangvah in amen nati ding chu. Ama loupina napeh ding chu. Ale abana hi vet kit na hile, keima eikhohsah te chu kakhohsah ding ahi ti ta chu la. Samuel lungthim a, Samuel chu ahung khanglen tan, themgao ahitan, thempu ahitai, Shiloh mun a chun. Ale chua hin Pakai Pathen ahung kilah tan, Samuel, Samuel atin akou ta chu. Pathen akou chet jing. Nu tao jing, pa tao jing, chate chu phatthei chang e. Mi nu tao jing, mi pa tao jing, chate chu phatthei changin Samuel hi Pathen in akou tan, ale thempu in apansah tan, Israel million 1 val chunga lamkai in apang ta. Ahinla ipi asei em tile Pathen in keima eijabol te kajabol ding ati ta chu. Keima eidonse lou te kadonse lou ding ahi ti Pathen ahi. Tunin hoitah Pathen nakhohsah ahile, Pathen in nang nakhohsah ding tina chu. Pathen nadalhah le, aman nadalhah ding tina ahin, Pathen nai jinga, akeng bul tuh jing kiti chu, Pathen in iti dalhah ding ham kati chu. Tunin Saitu a, nute pate ho, sopi u le naote ho, Pathen keng bul tuh in nakikheh ding chu mi toh. Midang sanga phatthei nachan ding. Pathen keng tuh in lang. Nilhah seh jong kati poi. Nageldoh kah kah le Pathen keng bul tuh in lang. Pathen a lunglut tah in vangboh nakithum in. Atao lou ho toh kum 10 jou le nakikheh ding. Pathen thangvah in. Kei jong kakikheh chu. Kei a kona tamtah jahdoh, lahdoh thei um e. Kei jong Pathen in kataona sang chu. Hallelujah. Tuni koima kamo o chat talou chu. Amaho sa kei kaneh tui jo ahi. Pathen thangvah in amen. Hijeh chun mi khat hunga, Pakai natong ijat ham khat question doh ta chu, nang ipi jeh a foreign dunga thu nagasei ham ati le, kei ipi hi Pathen in country nga eisol ta chu, Pathen thangvah in amen la. Ven, kei mi vaichapa, imacha kahilou, ka background jong imacha hilou. Ahivanga Pathen kana mo butbut na, Pathen koma katao tao jeh chun Pathen in, ven Korea, masol eichaisah in, Abana hin Pathen in Singapore a thusei in eisol in 2017 a. Abana Malaysia eisol in, Burma eisol in, London eisol in, Pathen eisol nau kavet na ahile, aban ban jong hung hin lai dinga katahsan chu. Kadam ahile. Pathen thangvah in, amen. Hiya Israel jong kavil nom kit chu, ajeh chu Bible len. Rapture kah hi Bible len ivil ding dan u chu vei khat ikilhon ding. Nakigo hon u het ding ken pa toh nang na. Lecture ho ivil diu chu, ajeh chu Israel chu Bible len hi ja ivil teitei u ngai Pathen natong khat hi. Poimo kasah chu. Oi, pa ho neo nakigo ta. Bahar a ding vang hi kilungdong thim ding ahin, hijongle kitao kit chu, kei katao le kamu kit chu. Hallelujah. Ajeh chu tuni chan geiya hotel nom nom, ka flight ticket jouse keima tu khat cha umlou chu. Pathen thangvah in. Phai sunga hung doh a, ale university thupi tah tah a hung kai ho che lou, kei kache chu la, kei university kamu kha hi. Kei high school chu, Molnom a in gen ding hi school khu chu. Pathen thangvah in, amen. Pathen in mi hi ahaosah thei hin, na, aveichat sah thei ti tahsan ta. Pathen nakhohsah le Pathen nakhohsah ding jing. Chutah le, keima eikhohsah te kakhohsah ding ati chu la. Ama henga tao tao te chu Pathen akhohsah chu. Kavet na hile, veta, phai sung hihen lang Kangpokpi a Lamka hihen Moreh hijongle, ahao masa jouse kichai ta chu la. Ahao a, nahao ho jong ivet na le story vet le, chate lah thei umlou phat le kichai ji. Ale mi vaichapa chun amaho in chu ahin kichoh kit chu. Hijeh chun tua Lamka kaumna jong khu mi in kakichoh ahi, kei sanga haote kakichoh chu. Pathen thangvah in, amen. Hallelujah. Chi Pathen chu nangho jong hi kinem lel hih in kati chu. Tuni la hung kai jouse Pathen phatthei naboh diu chu athua pet na. Hangsan tah in pang ta. Mi nanoise jongle, vesal teng jong ta khoh lou pi chu. Navet ding dan jong hi. Ta. Ti jong. Ni noisam ni navet. Challenge bol. Na. Challenge bol ding mai. Khohsah lou ding chu. Mi nanoise nang mi vaicha, ipi dan nanil ham ti jongle, nakivet no, Pathen cha kahin, kum 10 jou le kimuto te bahai ti jeng ni chu. Pathen thangvah in, amen. Pathen hepuma, ju don louva, naji toh hoitah Pathen kengbul natoh na natao hon le, ven kum 10 kah nakile teitei ding chu. Chi jou phat le chun, hung nasa tave ta chu. Pathen thangvah in, amen. Nalung nahei poupou va hile, kikhelna um ding. Hijeh chun, kalungthim pumpia Pakai masanga, kapma tao joh kahi bouve, ati pa hi, nute pate ho. Nataona in nachate geldoh jing. Kadalhah diu hitan, khovei le Pathen in phasah le, mipi revival camp le hin gong kit teitei uvin. Keiho chan ikou lou jongle midang kou uvin. Nahei mel le hil diuva kasei hi. Camp kibolna bon ikilhahsam thei le, camp akibol lou le iti diu ta. Tu chunga jong aphachom nungah gollhang tamtah kilhan ahi, Pathen thangvah in, amen. Pathen in athuhing iseidoh nau, ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen, kakipah e ichan chu ta.